Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapiestan nang Santa Agata, Birhen at Martir. Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi ra ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawil ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. San Agustin, panalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, panalangin mu kami. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Marietta Dizon, Mr. and Mrs. Angelita David, Erwin Dolores Inventor and family, at Edwin Pangan. Birthday Thanksgiving da di Father Alvin Manalang, Felipe Pajardo, Father J.Car Silva, Jerry Serrano, Beatriz Bucad, Grace Panlaki, Michael Emil Cuerdo, Renz Joseph Napao, Meli Diala, 60th birthday, Vilma Galura, at Marietta Dizon. Safe travel, guidance and protection, Rodel Santos and family. Special intention, Alice Rosel Di Maunahan, Joan Rose Tolentino and family. Healing, Lucrecia, Janet Serrano, Lina Bonus, Bel Trinidad, at Mario Supan. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Monsignor Felicito, Raul, Dolores, death anniversary, Elizabeth, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Ezekiel, Miguel, Angelina, Marcelino, Felipa, Emerenciana, Gina, Librado at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Ining first Saturday, at every first Saturday pu ining kekatang debosyon king Indung Birhen, yang kekatang gamitan kaniting kekatang pamitipun. Nya ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa ring kasalanan tamu, at manyad ta pang tawad at pakalulu king Ginu. Ikang memili kang Maria ban maging indu ning anak mu, ibat pa king kamumulan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang sipwak nang Maria keti king yatu ban mayatbus ing tau, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang linilung kang Maria king pamangagli na king Anak ning Dios, ban matupad ing pangaku na, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu karing kekang alipan ing e pasabing tula ning masanting a pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Birhen Maria, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumunang libru ding Ari. Ing ari minta ya Gibeon, bayang midaun sakripisyu karin, anti ning ita ing pekamaragul dili karing lugal a mangatas. I Solomon midaun yang libung ain a durulukan king altar a ita. Karin Gideon, ing Dios pepakit ya kang Solomon king metung a paninap misan a bengi. Nganang migsalita keya ning Dios, Aduan mu ing nanumang buri mung ibie ku keka. I Solomon ngana namang mekibat, Pepakitanan meng maragul a kaya pa lub ing talasuyu mung i David a ibpa ku. Kanitang mabibie yang mitmung katapatan at katuliran at kalinisan a pusu. At sindu mu iting maragul mung lugud keya, ngening birian mung ing metung a anak na, lukluk ya king keyang tronu, king kasalukuyan. Ngeni, O Ginu kung Dios, pepalyarian mung ining kekang talasuyu, maging ari yang kalili nang David a ibpa ku. Dapot metung ku mung kayanakan a tutu pa mung mura, alang subukan king pamamuntukan. Ining talasuyu mu, biglang-bigla atyu busal niting balen a kekang pinili, metung a balayan a tutung maragul. E la abut bilangan o balakan, nung nu la anti karakal ding keyang memalen. Pagkaluban me sang metung a pusung biasang talastas ining kekang talasuyu, ba nang balung kilalanan ing pamialiwa ning mayap at ning marok. Uling ninu ing makapanibala kaniting balen nung tutung maragul? Ketula ning Ginu ing anti kaniti ing inawad nang Solomon. Anti ning inawad mu iti, ngana ning Ginu, at aliwa ing makabang bie para king kekang sarili, ni e ka menyawad pibandian, ni e mu inawad ing bie ring kasalang mu. Nune minawad kang pamanalastas, ba mung akilala nung isanu ing matulid. Ibie ku ing kekang inawad. Dinan da kang kaisipan a binang matalinu at matalas, ban ala kang akalimpi maging king panaun a milabas, maging king paintungul a panaun kaybat mu. Bukud pa kanyan, ibie ku naman keka itang e mu inawad. Antimo ing pibandian at kamalan a kapilan man e pa mibie king metung a ari. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la. Makananu yang makapanatiling malinis a bie ing lalaking kayanakan? Ing keyang daptan, ya ing tuparan na la ring kekang kautusan. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la. Pagkapilitan da kang suyuan king mabilug kung pusu, e mu paintulutan ing kaku lang labagan ding kekang kautusan. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la. King kakung pusu karin ku la sinikap ding kekang kautusan, ban keka e ku mikasala. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la. O Ginu, pupurian da ka. Kekang tuntunan, kaku ituru mu la. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la. Ulit-ulitan ku lang sabian masikan ding sabla mung kautusan. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la. Migit kung pitutulan ing tupad karing kekang kautusan, kesa king tumipun dakal a pibandian. O Ginu, kekang tuntunan, kaku ituru mu la. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Ding kakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, migbalik la kang Jesus ding apostol, at belita ra kaya ing sablang arapat da ampon tiru. Tutu lang dakal ding taung daratang at mamako, angga king e ra na kuamang makapangan di Jesus ampon ding kayang apostol. Inya sinabi na karela, "Tara, munta tamu king metung a tahimik a lugal. Dumayu ta pa mu karing dakal a ren, bakong makapagpainawang ditak." Meko lang makasake king bangka at minta la king metung a tahimik a lugal. Dapot dakal la ring menakit king karelang paglako at akilala ra la. Nya ibat karing sablang balen ding tau mirarapan lang minta king direksyon a pupuntalan da ri Jesus at ding alagad na. At minuna la pang miras karin kesa karela. Kakuldas nang Jesus, ikit no ring tutung dakal a tau at melunus ya karela. Uling balamu tupa lang alang pastul. Miyayaliwang bage ing tiru na karela. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Magandang morning po ulit sa lahat. Good morning po. Halos yun pong first reading natin for the past days, eh, halos dugtong-dugtong po, no? Ibig sabihin, yung istorya, no? So, from King David na pumanaw na, ang pumalit pong naging hari ng Israel ay si Solomon, no? So, ito pong ating nabasa ngayon sa ating unang pagbasa. At mayroong agam-agam si Solomon sa pag-ako sa tungkulin bilang hari kasi bata pa daw siya. Kaya nung isang gabi, no, ito, nanaginip daw, no, nagpakita ang Diyos kay Solomon, no, sa isang panaginip, no, at nag-usap daw sila ng Diyos. At ang tanong ng Diyos kung anong gusto niyang ibigay sa kanya, no? Yung kabataan, normally po, pag bata ka, eh, medyo mas attached sa mga material na bagay, no? Pero itong si Solomon, ito yung magandang mapupulot sa buhay ni Solomon. Ang hiningi niya sa Diyos ay hindi karangyaan, hindi kayamanan, hindi kasikatan, kundi karunungan, no? Wisdom. Wisdom, no? At oo nga naman po, no? Pag ikaw ay humawak ng kapangyarihan, dapat marunong kang magpasya, no? Yung tamang pagpapasya, decision making. Dahil yan ang ginagawa ng mga pinuno, ang magpasya. At yung taong marunong, may wisdom, eh, sa kanilang pagpapasya ay hindi sila magkakamali. Yung ika nga, for the common good, ang kanilang palaging didesisyonan, no? Hindi pansarili, kundi anong makakabuti sa marami, no? At actually po, kahit sa personal level, ang isang taong marunong, alam niya kung anong makakabuti sa kanyang buhay, sa kanyang sarili, no? At dahil dito, pwede siyang maiwas niya ang kanyang sarili sa kapahamakan o sa kasamaan, no? Kaya napakahalaga po nitong hiningi ni Solomon, no, na parang dinadala tayo ditong ating pagdiriwang na dapat yun din ang ating hingin, no? Dapat yun din ang nasa sa atin, sa ating lahat bilang tao, ang karunungan, wisdom. Dito nga po sa ating ebanghelyo, ito, yung mga alagad, no, kakatapos pa lang nilang gawin ang kanilang misyon na pinagawa ng Panginoon, umuwi sila at very excited sa kanilang pagre-report. Pero napansin ng Panginoon na pagod sila. Kaya sabi niya, Ang umalis muna sila at pumunta sa isang lugar na tahimik para doon muna sila at makapagpahinga. Alam niyo po, sa buhay natin, napakahalaga yung ganitong manahimik muna, yung ganitong umalis muna. Di po ba tayo, pag may mga problema, pag may galit tayo, hindi ba yung payo sa atin eh, "Oh, huwag ka munang magpasya. Mag-isip-isip ka muna." Kasi habang nandun ka sa sitwasyon, kung minsan di ka makapag-isip. Lalo na pag galit ka, pag irita ka, o kaya pag punong-puno ng utak mo sa mga pangyayari. Kaya ang pinapayo sa atin pag ganyan eh, manahimik ka muna. Iwanan mo muna yung mga gawain mo para doon makapag-isip-isip, no? At siguro sa atin po, ito yung mga retreats natin, mga spiritual retreats. Pero kahit na hindi retreats, yung man lang umalis ka muna sa iyong trabaho, umalis ka muna sa iyong opisina, umalis ka muna sa iyong mga ginagawa, kay ano man yan, nagtitinda ka man, engineer ka man, o kahit na mga, ito, mga tricycle driver ka man, kailangan natin yung manahimik muna. No? At alam nyo, ang kagandahan ng pananahimik, pag tayo nanahimik at pumunta sa isang tahimik na lugar, eh, doon parang nabubuo ang magagandang, doon natin naunawaan ang mga bagay-bagay. At doon nabubuo ang mas magagandang plano. Ano? Kaya para bagang, para lalong mahasa itong karunungan, wisdom, we have to learn to love silence. Silence. At kapag nasa sa atin ang karunungan na to, no, we know how to keep silent, kahit dito sa kaibuturan ng ating puso. Alam natin kung kailan kailangan muna tayong mamahinga, magpahinga sa ating mga gawain. Kung minsan po kasi tayo eh, bara-bara tayo eh. Ano, sige lang, trabaho ng trabaho. Ano, para bagang pera ang pinakamahalaga. Kaya kung minsan eh, hindi natin napapansin na magulo na palang buhay natin, magulo ng pamilya natin. Kasi naging masyadong too much yung active life na wala nang oras na makapag-isip-isip sa buhay. Wala na tayong time para ma-digest, ika nga po, ma-digest ang mga nangyayari sa ating buhay. Kaya importante pa rin ang karunungan para sabihin sa atin kung kailan kailangan tayo umalis muna, magpahinga muna sa mga ating gawain sa araw-araw. Kaya ito po yung ating hilingin sa Panginoon, sa tinuro niya sa atin sa unang pagbasa. Yung ibinigay niyang karunungan kay Solomon, nawa'y ito rin ang bigay niya sa atin. Ito rin ang iregalo niya sa atin sa pagitan ng kanyang banal na Espiritu. That tayong lahat nawa'y magkaroon ng tunay na karunungan at malawak na pang-unawa. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon mga kahilingan. Tayong lahat na patuloy na inaakay ng Panginoon, sutay sa kanyang mga mabuting salita na umaakay sa atin sa kabutihan at kabanalan. Sa bawat panalangin, sabihin natin, "Mayap a pastul, lingapan mo kami." Mayap a pastul, lingapan mo kami. Ika ing tapat at tune nang saksi ning Ibpa. Gawan meng ganap a saksi ing kekang balayan at ding keyang pamuntuk. Iti ipanalangin mi. Mayap a pastul, lingapan mu kami. Tiru mung pagsikapan mi la ring bage makarikil banua. Mananu na sanang ding pamuntuk ding bansa, at danan dong katuliran at kaunlaran ding taung karelang sasakupan. Iti panalangin mi. Mayap a pastul, lingapan mu kami. Sasaupan mo ring misasakitan, itimawa mo sa ring atyu king sukulan, pakayapan mo ring masakit, at pagkaluban me sanang tula ing yatung mitmung kapigaganakan. Iti ipanalangin mi. Mayap a pastul, lingapan mu kami. Linupig mo ing kamatayan at binalik mu ing bie. Mabiasa ke sanang mate king kekang pangamakasarili, ban makapakirake kami king kekang ligaya. Iti ipanalangin mi. Mayap a pastul, lingapan mu kami. Ngeni pu, aduan taming sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, bibili mi la arapan mu ring kekaming kayaduanan. Ipagkalub mu sa pu reti, ikang kekaming panaligan, ikang pastul mi, at Ginung mabibie at magari, mangga man kapilan. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, beit ne ning Birhen Maria ing kabubugtungan mung anak, tegulaling ne ing kayang katapatan king metung a makapagmulalang paralan. Kabang daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, mikabus ke sana karing sabla ming kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Kabang parangalan mi ing Nuan a Birhen Maria, mapalad yang dili karing sablang babaing mal a Birhen, a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak, king kayupayan ning Banal Espiritu. Ing Birhen Maria meging tune neng indu ning kekang Anak, a beit na antimong sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami mabie lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung i Among Felicito, kambe da ri Hubert, Lolita, at Alfredo Senior. At ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Iti pu, mikakapatad, masia tamu ngan ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrive, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu, ban king daratang a pambansa ampon panglokal a alalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan, ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon pamanyira a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon mayna, ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanese king kalikasan, ali a milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning metung sikluban. Ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botanti ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ya ing sakramentong ibat banua, aduan mi ing kekang pakalulu. Parati ke sanang magsaya king pamagmasusi king ligaya ning Birhen Maria. Atukyan mi la sana ring kayang bakas, at masolung mi agum king misteryo ning kekeng kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kapagmasusyan tamu, nya ume tana ngeni, luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, gandang araw, maraming salamat.